Nyob zoo, ntawm no yog hnub vas thib 7 lub 8 hli ntuj 2018 yom. Kuv yuav coj nej mus saib ib lub qhov sau yom, nws yog nyuam qhuav sau tau li ib ob as thiv no xwb yom. Tab sis nws hais tias, Nplog hais tias yog qhov zaj no yom. Nws txoj kev mus yog mus qhov no rau pem lawm yom. Li cas los ib pliag kuv mam mus txog lub qhov kuv mam li coj nej mus saib saib tias seb lub qhov ntawd zoo li cas. Muaj ib niam txiv Nplog nyob nram zos nrad nws hais tias no muaj ib khub zaj, ob khub yom, ob khub zaj los ua npau suav hais tias nkawd los nyob thov nyob pem lawv daim teb no yom. Ces peb mus saib, ib pliag kuv mam coj nej mus saib yom. Ntawm no yog tus dej yom. Tus dej no los puag pem lub roob no, tus dej no lawv hu hais tias dej Taag na yom. Nyob hauv zos Npab Qha, nroog Moos Kham na. Tus dej no nws luaj no xwb tab sis thaum ntuj los los nag ntawd nws tau nyab tag nrho Nplog lub zos nram Npab Qha nrad tag nrho lawm yom. Nws luaj no xwb tab sis thaum nws tau ntub, nws tau loj tuaj nws kuj loj kawg kiag li thiab nyab kiag Nplog lub zos lawm yom. Nws zoo li no xwb yom. Yog hnub no tuaj txog kiag ntawm lub qhov lawm na yom. Nws kuj tau pob deb kawg kiag li thiab. Tau pob zoo li no kiag lawm yom. Pob zoo li no tag li lawm yom. Nws pob yog pob puag pem no los yom. Pob puag pem no los zoo li no tag, los puag ntawm no lawm yom. Kiag rau puag ntawm no lawm, kiag lub kwj ha no rau puag nrad lawm yom. Nws tu kiag li no rau nrad li nej pom no lawm yom. Tu qhov no tob kawg kiag li, qhov no puag nrad ntxim li yuav muaj li 20 30 mev thiab yom. Nws tob kawg kiag li thiab. Kuv kuj tsis paub hais tias yog sab hauv nws muaj dej los tsis muaj, tiam sis nrov zoo nkaus hnov nrov cuag li ib yam dej loj loj yom, los xyov yog nws nrov puag nrad ntxhe tuaj xwb yom. Nws kuj zoo li nej pom no, kuj tob kawg kiag li thiab na. Nws pob kiag li no lawm yom. Qhov no hauv tob kawg kiag li, rhiab dab muag kawg li thiab, kuv tsis tau luag mus tsuj tom ntej tod li thiab. Nws pob kiag pem no, tu kiag pem no, txij kiag pem no los xwb. Mloog mas zoo nkaus li nws kuj muaj dej loj loj nrov nrov hauv tuaj thiab yom. No xyov nws yog ntxhe rau qhov nrad tuaj xwb, nws yog ib qho txawv kawg kiag li thiab, kuv mloog tsis tau li thiab na. No yog nyob ntawm lawv ib lub, lawv teb tsawb yom. Tej no ces no ces yog lawv ib thaj teb tsawb yom. Tu tau haib kawg li thiab. Qhov xwm txheej no kuv kuj tsis paub tias yog vim li cas li thiab, tiam sis mas muaj ib niam txiv Nplog nrad lawv hais tias no muaj qhov chaw no nws muaj tswv nyob no na. Nws muaj tswv nyob, nyuam qhuav khiav pem lawv lub zos Nab Theb pem los nyob qhov no yom. Ob qhob qhua no, ob yim los nyob rau qhov chaw no. Rhiab dab muag kawg li thiab, nyob qhov no ntsia kuj tob kawg li. Tob, qhov tob ntshe pab mas li 10 tawm mev thiab na. Tob kawg kiag li. Xyov yog sov los xyov yog ua cas kuv fwm ntws si xwb thiab. Nws kuj tu nrho txiav kiag lawv txoj kev lawm thiab yom. Tab sis tsis ua cas, qhov no ces nws tu lawm los peb mam li, lawv ho kuj ho tuaj pem toj zog no mus thiab, tiam sis mas qhov tseem ceeb yog nws tob dhau heev lawm, tsis pom qab yuav ua cas li lawm. Lawv thaj teb tsawb no ces xiam kiag qhov no lawm, tab sis ua li kuv hais nej os, qhov no mas tej zaum muaj tswv lawm, yog tias rau qhov tias nws yog tiaj tiaj xwb, yog tias nws tsis muaj tswv no tej zaum kuj tsis ua cas thiab, rau qhov nws twb tsis tshua ntxhab heev thiab. Yog hais tias no nws ntxhab ntxhab li tim lawv tej teb no mas kuj tsis pom qab yuav hais thiab, tiam sis qhov no ces nws twb tsis ntxhab npaum cas thiab yom. Nws to tu kiag puag pem los yom. Qhov no yog kuv rov qab los nyob nram qab no thaij hov puag pem, pib tu puag pem los tiag mas nws tseem tshuav ib qho tom ntej tom no ploj lawm na. Ces no nws yog dav dua ces pem ib qho nkhaus thiab ces kuv thiaj li thaij tsis laib qhov pem yom. Los txhob xav cas thiab yom. Kuv tsis paub tias xyov tej zaum hauv nws yeej, kuv yeej pom pom tias txhawv dej hauv los thiab mas tiam sis mas zoo nkaus mloog mas zoo nkaus li dej loj loj tas zog yom, yeej nrov nkig nkig nkhoos nkhoos hauv tuaj xwb los xyov yog nws nrov nram no xwb yom. Kuv kuj mloog tsis tau li thiab qhov nws txawv dhau lawm. Lawv txoj kev ces tu kiag qhov no rau tid na, qhov no yog qhov dav tshaj plaws na. Tu kiag qhov no rau tid lawm ces lawv tsis muaj kev mus ces lawv thiaj li ua ib txog rau pem no lawm thiab yom. Tej zaum tom ntej no kuj yuav tsis tuaj pem no los kuj lav tsis tau thiab rau qhov tias qhov no muaj tswv lawm yom. Qhov chaw no yom, nws yog ib qhov chaw uas pob tau txaus ntshai kawg kiag li thiab yom. Muaj ib niam txiv nplog nrad lawm yom, nws kuj tham hais tias nws npau suav yom, npau suav hais tias muaj ob khub khoj khua los yog muaj ob yim na yom, los nyob rau thaj chaw no, los thov nyob rau thaj chaw no kom lawv nyob, los thov nyob ua ke nrog lawv lub zos no yom. Tab sis qhov no mas kuv ho tsis tau paub thiab hais tias yog xyov yog tiag los xyov yog dag no yom. Kuv muaj ib tug ntxawm nplog nrad qhia kuv li ntawd xwb yom. Pob kawg kiag li na qhov no. Kuj muaj dej ntws ntws pem no los thiab yom. Txoj kev tuaj yog tuaj nram no tuaj yom. Txoj kev no mas yog kev lawv mus liaj mus teb xwb, tiam sis mas nws ho tu qhov no lawm ces lawv ho tho ib txog nram hav nrad lawm thiab yom. Thaum muab qhov pem pob nws txiav kev tag li ntawd ces lawv kuj ho mus qhov no rau saud lawm yom. Mus qhov no rau saud lawm. Mus qhov no rau saud ces mam lug rau puag sab pem mus rau tim lawv cov teb tim no yom. Cov teb tim no, mus rau tim lawv cov teb pob kws tim no. Ces txoj kev tiag tiag mas mus qhov no pem, tiam sis mas qhov no pem qhov ib nyuag ploj zog pem ces qhov yog lub qhov toj pob lawm na. Zoo siab ntau yom, hnub no kuv coj nej los saib li no xwb, txawm hais tias kuv tsis txawj hais lus los thov nej cov saib sawv daws ho zam lub txim thiab yom.